Сурату Таквир, маккиятун да из, 29 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس малх كورت، لففت дӀахьорчабича, وذهب بنورها цун сердал Дала дӀаяхьача. وإذا النجوم седкъаш انكدرت، انقضت Ӏочухьадича, وتساقطت ӀотӀалийгача على الأرض лаьтта. وإذا الجبال лоамаш سيرت дӀанийсдича, ذهب بها уж дӀадаьхача, عن وجه الأرض лаьттан юхьтара. فصارت уж хилча هباء дом منبثا баьржа. وإذا العشار النوق الحوامل пхьор инкалаш عطلت تركت йитача, بلا راع Ӏу воацаш, أو е بلا حلب еттар доацаш, етта ца етташ саго. ХӀана аьлча инкалаш ца хьожаш нах инкалаш йитача, لما دهاهم من الأمر царга бена болх бахьанца. ولم يكن مال أعجب إليه منها, тӀаккха цу инкалал дукхагӀа цу Ӏарбаша дезаш рузкъа дацар йоах. ТӀаккха инкалаш йитача яхар фу яхар да, даже иштта шоаш дукха езаш йола инкалаш дӀахьош бац цу дийнахьа саг йоах цо. وإذا الوحوش оакхарий حشرت جمعت гулдича بعد البعث гӀовттадаьчул тӀехьагӀа, ليقتص لبعض цхьадолчарга чӀир эцаргйолаш من بعض вокхаргара. ثم тӀаккха تصير хургда уж ترابا лаьтта, Сурату Набаъагахь дийца дар-кх ер. وإذا البحار фордаш سجرت بالتخفيف والتشديد أوقدت хьаллотдича фордаш, فصارت نارا цӀи хилча царех. Современный учёныйша йоах, вулканаш йоах, цу кӀал гайна ганза хьахьаеш я уж йоах цо. Извержение. В океанашта кӀал. وإذا النفوس дегӀамаш زوجت قرنت، وإذا النفوس синош زوجت قرنت хетташ بأجسادها шоай дегӀамашца. وإذا الموءودة الجارية йиӀиг تدفن حية дийна йоллашехь лаьттах елла хинна Ӏарбаш, خوف العار эхьагӀеи والحاجة хьаштагӀеи къайлагӀеи кхераш. Цу йиӀигага سئلت хаьттача, تبكيتا لقاتلها, из йийначоа бехк боаккхаш. بأي ذنب, малагӀа къа бахьанца قتلت дийна из аьнна. وقرئ بكسر التاء, таа касра, قتلت аьнна дийшад. Хьикаят долаш لما تخاطب به, цу йиӀигага аргдола хӀама хьадувцаш. Хьо аьнна, во втором лице. وجوابها, цу йиӀига жоп хургда, أن تقول, цо ала: قتلت بلا ذنب, цхьаккха даь къа доацаш йийнай со. وإذا الصحف، صحف الأعمال، Ӏамалий тептараш نشرت بالتخفيف والتشديد فتحت, дӀайоаржа хьайийлача, وبسطت, дӀадоаржадича Ӏамалий тептараш. Хьадийлача, дӀадоаржадича. وإذا السماء, сигале, كشطت، نزعت عن أماكنها, ший меттера яьккхача, كما ينزع الجلد عن الشاة, устагӀа тӀера цӀока Ӏодоаккхача беса. Мехь Ӏодоаккхача беса. وإذا الجحيم, النار, жожагӀате, سعرت, хьаллотийча, بالتخفيف والتشديد أججت, хьалхьоайича. وإذا الجنة, ялсмале, أزلفت، قربت, гарга йоалийча, لأهلها, цу ялсмале чу гӀоргболча наха, ليدخلوها, уж цу чу дӀачугӀоргболаш. وجواب إذا أول السورة, сура дӀадолалуча хана латташ дола إذا е, وما عطف عليها, цунна Ӏатф мел даьча إذا е жаваб ер да. علمت نفس، أي كل نفس, хӀара дегӀа ховргда ма да, وقت هذه المذكورات, ер Ӏохьоахадаь хӀамай хана, وهو يوم القيامة, къемат ди да-кх из ха, ховргда ма да цунна, ما أحضرت, ше хьадаьр, ше хьаденар, من خير, дика дар, وشر, во дар. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. فلا أقسم لا زائدة, аз дув ма буъ. بالخنس, къайладоалача седкъех, الجوار, лелаш долча седкъех, الكنس, юха дӀакъайладаьлча юха тӀадоагӀаш долча седкъех. هي, уж, النجوم الخمس, пхи седкъ ба-кх уж. Планеташ да-кх уж. Цхьадараш седкъаш да. زحل, Сатурни, والمشتري, Юпитери, والمريخ, Марсе, والزهرة, Венерае, وعطارد, Меркурие. تخنس بضم النون, то есть, أي, تخنس яхар, أي цун маӀан, ترجع في مجراها, шоаш лийннача дани юха доагӀаш, وراءها, шоаш тӀехьашка. بينما ترى النجم, седкъ, или يرى النجم, седкъ бӀаргагуча хана, хьона седкъ бӀаргагуча хана, في آخر البرج, дӀа созвездии, цун йисте. إذ كر или إذا كر راجعا, из юха боагӀача хана, إلى أوله, ше хьаболабеннача. Яхар да из хуннас яхар. وتكنس яхар بكسر النون, تدخل, чубоалаш яхар да из, في كناسها, ший къайлабоалаш йола моттигашка. أي цун маӀан تغيب, дӀакъайлабоалаш, في المواضع التي, цу моттигашкахь, تغيب, из къайлабоалаш, فيها, царгахь. Из фу яхар да аьлча, аз дув ма буъ بالخنس, шоаш дахача гӀолла дани юха доагӀача седкъех. Планеташ мишта да? Планеташ ший-ший вокруг, ший орбита тӀа лелаш ма дий дезий? ТӀаккха ший-ший хьалха го баьккхача дани духьа юха го боаккх цо. Доккха хӀама дий из цу хана, хьанна хиннад из цу хана, примерно. Дала ца аьлча, хьан аргда из? ТӀаккха الكنس яхар да, дӀакъайлабоалаш яхар да. ДӀакъайлабоалаш, хӀана аьлча дӀа цу малха, масала, дӀатӀешка баьлча, дӀакъайлабоал из. А дӀа седкъ дий хьона, созвездие в конце седкъ хулача хана, но из планета, каждый планета царна цхьацца из ма дарий цо, хетта ма хеттарий цо, цхьацца созвездие хеттанзарий. ТӀаккха из созвездие в конце из седкъ хулача хана хьагучабоал из, аьлар цо. ТӀаккха цо, а вешта из хиллехьа дӀакъайлабаьнна хул из, аьлар цо. Из да-кх укх яхар, вешта точно дий хьона, из астрономи ийшача хана, из деча хана хургда. والليل, бийсанах дув ма буъ аз, إذا عسعس, أقبل, из хьатӀаеча, بظلامه, ший боадонца, أو е أدبر, из дӀаяхача. والصبح, Ӏуйренах дув ма буъ аз, إذا تنفس, цу Ӏуйрено са даьккхача. امتد, из дӀаяхьаелча, حتى يصير, из хилалца, نهارا بينا, белгала долаш дола ди. إنه القرآن, из Къуръан, لقول رسول, элчан, элча аьлча Дала дайтача малейка, كريم, сий долаш дола, على الله تعالى, лакха волча Далла гарга. Цун къамаьл ма да из. Цун къамаьл яхар Даьла къамаьл ма дий из, но юха цо хӀама даь дий из элчанга. وهو جبريل, Жабраил малейк да-кх, أضيف إليه, цунга диллад из къамаьл. Цун къамаьл, Даьла къамаьл ма дий из, тӀаккха цун къамаьл хӀана йоах Дала? لنزوله به, цу Къуръанаца из Ӏодессад Даьла пайхамара. Цул тӀехьа пайхамара цу Жабраил малейка оазаца хеза деций из? ذي قوة, низ да долаш дола, شديد القوى, ай, низаш чӀоагӀа долаш дола. عند ذي العرش, Ӏаршан даьна гарга, Ӏаршан да вий, цун гарга, Даьла ва-кх из, أي الله تعالى, лакха волча Далла гарга, مكين ذي مكانة, моттиг йолаш. Лакха волча Далла гарга моттиг йолаш долаш малейк. Жабраил малейк эггара дезагӀча малейкех, е эггара дезагӀа малейк да. متعلق, хоттаденна да из, به, цох. متعلق тӀаккха به عند яхачох хоттаденна да. متعلق به عند яхар цу مكين яхачох, مكين яхачох хоттаденна да. مطاع, шийна мутӀахьа долаш. Жабраил малейк, кхы-кхы малейкаш цунна мутӀахьа долаш. ثم, цигача, أي цун маӀан تطيعه, цунна мутӀахьа хулаш, الملائكة, малейкаш цу Жабраил малейка, дерригаш дийцай, ну, цхьадараш, по крайней мере, في السماوات, сигаленашкахь. Дала цу Жабраил малейка, как бы, цу цхьацца малейкаш тӀаоттадаь малейк да-кх из тӀаккха, Жабраил малейк, хӀана цо цхьа хӀама дӀаоал, цо, опять же, Дала ца яхар, цо мича оал тӀаккха, уж малейкаш цунна мутӀахьа хул. أمين, тешаме да, على الوحي, вахьина тӀа. وما صاحبكم, шун новкъост Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, ма вац, عطف, عطف даьд из, على أنه яхача. إنه яхача. إلى آخر المقسم عليه, Дала шийх дув буаш дола хӀама дий из, чакхдаллалца цунна عطف даьд из. وما صاحبكم, шун новкъост ма вац Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم. عطف, عطف даьд ер على إنه яхача. ХӀанз шозлагӀа дийшанзар аз ер. إلى آخر المقسم عليه, шийх дув буаш дола хӀама чакхдаллалца. Из новкъост ма вац шоана بمجنون, эгӀаваь, كما زعمتم, оаш яхача беса. Шун новкъост эгӀаваь вац шоана. ولقد رأى محمد, Мухьаммада جبريل, Жабраил бӀаргадайра, على صورته, ший суртехь, التي خلق عليها, Дала из цу суртехь кхелла дола, ший долаш долча сибате дайра цунна из. بالأفق المبين البين, белгала йолаш йолча оагӀонгахь, йистонгахь, горизонтагахь. وهو, из, الأعلى, лакхера я-кх из, بناحية المشرق, малх боалле оагӀорахьа. وما هو, ай Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, ма вац, على الغيب, къайлен тӀа, ما غاب, къайладаьннача хӀаман, من الوحي وخبر السماء, сигален хабар. Ма вац из, йоах, بضنين, بمتهم, шийна дегабуам беш ма вац из, йоах. То есть цо из как бы тийшаболх бе аьнна, хӀама ӀотӀатохаргда аьнна, доацар аргда аьнна, шийх дегабуам бе безаш, дегабуам беш ма вац из. وفي قراءة, кхы къираатага, بالضاد дийшад, بضنين аьнна, بضنين аьнна. أي, цун маӀан, ببخيل, цӀермат ма вац из, яха маӀан да цун тӀаккха, ضنين аьннача. ضنين, ضن яхар цӀерматло яр да. فينقص, цо эшаргдий, شيئا, хӀама, منه, цох. То есть цӀермат вац из, йоах, цу сигалара хьадахьаш долча цу вахьийна. Цхьа хӀама цо эшаргдац шоана. Шийга хьаденнар цо йоах, цо йоах дӀакхоачийта шоана. وما هو القرآن, Къуръан ма дац, بقول شيطان, шайтӀан дош, مسترق السمع, из хазар лочкъадеш дола, رجيم مرجوم, ший гаьна даьккха. فأين تذهبون, мича долх шо? Мича долх шо? فأي طريق تسلكون, малагӀа наькъа тӀа долх шо, في إنكاركم, оаш инкарло яргахь, القرآن, Къуръана, وإعراضكم, шо дӀадерзаргахь, عنه. إن ما هو, из ма дац, إلا ذكر, عظة, хьехам мара, للعالمين, الإنس, адамашта, والجن, жинашта, Ӏаламашта, الإنس, адамашта, والجن, жинашта. Из ваьр далча, Къуръана инкарло яргахьа, малагӀа наькъа тӀа долх шо аьлча, кхы малагӀа тайпара инкарло е доахк шо цунна яхар да-кх из, оаш цунна ца деш моастагӀал мишта са. ТӀаккха للإنس, адамашта, والجن, жинашта. لمن شاء, лайначоа, منكم, шух, бадал да из من العالمين яхачох. بإعادة الجار, ба юха, ли юха хьадоаладе, лам. لمن شاء, лайначоа, أن يستقيم, нийсвала, باتباع الحق, бакъчоа тӀехьавазарца. وما تشاءون, الاستفهام, وما تشاءون, шоана лац, шоана ловргдац, الاستقامة, нийсвалар, على الحق, бакъчун тӀехьа, إلا أن يشاء الله, Далла из ца лайча. رب العالمين, массадолча Ӏаламий Даьла, массадолча халкъий Даьла хинна вола. الخلائق, массадолча халкъий Даьла хинна волаш вола цу Далла ца лайча, فاستقامتكم, шо нийсдалар, عليه, цу тӀехьа.